yij, nyob ntawm peb zos no na, muaj qee hnub ntuj kuj los nag, muaj qee ntuj kuj tshav. Nyob rau teb chaws Thaib na muaj av pog av keeg no, lawv tej tsev vau tag li. Thaum zoo li no es yuav ua li cas no? Yog thaum ntuj ua li no lawm ces sawv daws yuav tau muaj noj yeej meem noj na, muaj hnav yeej meem hnav na. Yuav tsoob pim tsoob qau, pim yuav tsoob qau yeej meem tsoob na, qau yuav tsoob pim yuav tsum ua tiag tiag na. Koj twb yog ib tug laus na, cas koj hais txog tej nyuag khoom xuab xuab ntawd xwb, koj mas tsis nyiam huv los yog twb yog ib tug txiv neeb pheej yuav mus hais pim hais qau na. Ua nej cov Siv Yis koj na tsis tsim txiaj na. Siv Yis, es ua li cov lus hnub no wb los tham no es koj hais puas txuag peb cov ntsej muag neeg no na? Cov lus no mas hais tsis txuag nej cov ntsej muag dev lawm, vim nej yuav tuag tab sai sai no. Peb nim yog ntsej muag dev os, koj no thiaj ntsej muag dev no los. Koj hais thaum twg mas hais txog txiv neej thiab poj niam li khwm chaw mos xwb na, koj mas tseem tseem dev no. Hlob, nag hmo na, peb mus saib npus na, es lawv sib ntaus na, ib tug xuas ib chais rau lub hauv xaws no, yuav ua cas rau peb thiaj mus kem tau lawm? Mas ntaus los ntaus, tua los tua, ua plawv plo kom cov ntsej muag dev no tua mus sib tub sib niam. Es nim ntaus los ntaus, tua los tua no ces tus ntawd paj hlwb los tsis tawm, ho tus ntaus los tsis paj hlwb dhia tas li mog. Hlob, es ua li cov niag Hmoob tau nyeg no yuav ua cas kiag rau tiag tiag lauj? Cov Hmoob tau nyeg no, muab nws tua tib dam tes dam taw ua kom nws tuag thoob ntiaj teb no. Hlob, es yog tseem muaj lawv ua kom nws lawv tuag puv thoob ntiaj teb no thiab ces tsis tsw lwj thiab siab phem kho. Es koj nim tsis yog Siv Yis los cawm neeg, koj yog Siv Yis los ntaus neeg thiab tua neeg xwb os. Siv Yis, es ua li cov niag pheej nyiam sib ntsib sib ntaus thaum kem tsis tau yus yuav ua cas kiag rau thiab no? Mas yeej ua plawv plo kom lawv tuag tsa taw hlo mus. Koj hais tias kom yeej meem ua plawv plo kom nws tuag kiag mus xwb no mas ib ntsis yus tsis txawj ib lub kas fus kas fes kas las paus los thaiv ib pliag ces lawv tsis rho riam hno yus ces yuav tsis quav xwb las. Siv Yis, es yog muaj npaum ntawd cov me nyuam laib ne ho yuav ua cas ntxiv rau thiab lauj? Mas yeej ua plawv plo kom lawv tuag tsa taw hlo mus. Siv Yis, yog hais tias tseem muab nws tua zoo li koj hais ntawd thiab ces nim no yus haj yam yog tus yuav xub tuag ua ntej os. Tsis pom tias xyov lawv cov hnyiav ntaj hnyiav riam zoo li cas thiab, ib pliag lawv tuaj nyas qhov tsev tso lub kaub rau ces yus lam tuag lawm. Siv Yis, kuv ntshai ntshai li, ua tsis tau. Siv Yis, es ua li peb cov neeg tsis ntseeg no ho ua li cas kiag no? Vim hais tias lawv ua om eb ne yom. Ua, nim yog ua eb os. Es thaum peb muaj ib tug neeg nruam sim los yog ib tug neeg uas txog 120 xyoo na, peb mam li mus quaj mus nyiav es xa nws mus xwb na. Es koj tsis nyiav li ntawd es thaum koj me tub me nyuam, koj niam koj txiv cov yug koj ntawd nws tuag mus es koj ho quaj li cas na? Koj yuav quaj no los yog koj yuav quaj li cas na? Siv Yis, nyob ntawm peb zos no na, muaj qee hnub ntuj kuj los nag, muaj qee ntuj kuj tshav. Nyob rau teb chaws Thaib na muaj av pog av keeg no, lawv tej tsev vau tag li. Thaum zoo li no es yuav ua li cas no? Yog thaum ntuj ua li no lawm ces sawv daws yuav tau muaj noj yeej meem noj na, muaj hnav yeej meem hnav na. Yuav tsoob pim tsoob qau, pim yuav tsoob qau yeej meem tsoob na, qau yuav tsoob pim yuav tsum ua tiag tiag na. Siv Yis, koj twb yog ib tug laus na, cas koj hais txog tej nyuag khoom xuab xuab ntawd xwb, koj mas tsis nyiam huv los yog twb yog ib tug txiv neeb pheej yuav mus hais pim hais qau na. Ua, nej cov Siv Yis koj na tsis tsim txiaj na. Siv Yis, es ua li cov lus hnub no wb los tham no es koj hais puas txuag peb cov ntsej muag neeg no na? Cov lus no mas hais tsis txuag nej cov ntsej muag dev lawm, vim nej yuav tuag tab sai sai no. Ua, peb niam yog ntsej muag dev os. Koj no thiaj ntsej muag dev no lauj. Koj hais thaum twg mas hais txog txiv neej thiab poj niam li khwm chaw mos xwb na. Koj mas tseem tseem dev no. Es ua li lawv pab pawg ntseeg na, ua lawv tsis muaj xyab tsis muaj ntawv yuav ua cas kiag rau thiab no. Cov tsis muaj xyab muaj ntawv mas ua kom nws tuag mus kom tuag na. Lub no ntag lub uas txiav txim na. Ua, siv, ib los ob los los tuag, ib los ob los los tuag no xwb. Lawv cov tsis muaj xyab tsis muaj ntawv los yog tias piv txwv peb cov kwv tij lawv muaj muaj mob na, lawv ntseeg kev cai dab qhuas tsis zoo, lawv mus ntseeg Vajtswv lawm thiab na, lawv nim xav xav tuag os. Es koj ib los ob los los tuag ntshe koj tuag ntej xwb Siv Yis. Lawv twb ntshai tuag lawv thiaj mus ntseeg thiaj tsis muaj kab mob rau lawv mog. Es hlob Siv Yis, es ua li ntawm cov poj laib yuav ua cas rau? Koj yeej ua kom muaj lawv hle ris tsho kom du lug, hle ris hle tsho muab nws plias zam, muab nws plias zam. Lawv tseem xav xav ua neej nyob, tam sim maj muab lawv plias zam los yog tias muab lawv tu zam ua ntshe tu rau koj ua, lawv tseem xav xav nyob. Qhov na tej tug mob mob kas cees los lawv twb tseem xav xav nyob. Ntshe koj tus Siv Yis laus koj xwb los lawv thiaj yuav plias zam rau koj, tsis hais tias plias lawv nqa lub kaub rau ces koj tus xaiv kaub khiav tiag yeej na. Siv Yis, es ua li wb los tham no puas yog los kho peb pawg neeg no? Yog tias los kho peb pawg neeg no ces yog lawv cev tes tuaj yuav ua cas no? Nim no peb los kho peb pawg neeg xwb, yog leej twg cev tes tuaj koj yeej meem ua kom nws tes taw dam ntag, tsis txhob tseg li. Ua kom lawv tes dam ces lawv nim tau tes noj mov, los yog xyov lawv tseem xub ua kom koj tes dam no hlob lauj. Siv Yis, es ua li ntawd thaum nej ua tiag tiag los na, es yog piv txwv tias tau teb tau chaw lawm no no nej yuav ua cas kiag thiab no? Yog thaum peb ua tiag tiag tau teb tau chaw lawm, tus twg tsis yuav lus cab mus tua pov tseg xwb. Ua, thov hais li ntawd ho. Kuv twb tseem xav xav mus pem nej lub teb chaws na, es tam sim yuav cab coj mus tua pov tseg ntshe koj lub teb chaws ntshe teb chaws pos no xwb, tsis muaj tseeb os Siv Yis. Yog tias nej ua tau nej lub teb chaws tiav, leej twg tsis mloog nej tseem muab tua pov tseg ces tsis muaj neeg nrog nej mus li os Siv Yis. Es ua li tam sim no neeg pib ua li cas no, cov siv nrig siv ntaus na? Tam sim no neeg pib tshuab pib pe lawm na, ntsib nej li no xwb.